menyalahkan prosedur. Ini duit lagi datang, gocap. Pokoknya begini Pak Bodo, kalau Pak Bodo bisa ngatasi urusan ini kan aturan kagak lancar jadi lancar. Urusan PDM mah ditanggung kecil. Ya, bagus deh Pak kalau gitu. Itu RT bagaimana saya nanti bisa diatur, Pak atur Pak RT. Tapi Pak Bodong, pokoknya kalau Bapak RT belum datang, jadi anuin aja. RT, RT. Bahaya itu Pak Mir. Emang duit kagak dapat, ya kayak kagak mati. Mati. Ya. Terus kesian tuh ya orang yang ditol ya. Oh. Iya, yang ditol bayangin aja perempuannya jande. Iya. Ya bininya jadi jande. Iya. Ini ngomong-ngomong rampok nggak ngeliat-ngeliat orang. Ya? Kan. Iya. Kalau kurang gula, sendok aja sendiri. Mirin! Kan? Kenapa kan? Cuma hampir bikin malu tuh. Ada nih mana ini? Kok masalah pun? Maaf Bang Haji, RT-nya kelupaan. Mama, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Mama Bang Haji, Mama Haji. Bukan, airnya udah ada sebenarnya. Jadi kelupaan naruh suruh saking cepet orang denger mau dapat duit. Mohon maaf Bang Haji, soalnya dia orang bodoh. Iya nggak apa-apa. Kalau orang bodoh nggak begini kan. Kita harus maklum kan sesama. Ngomong-ngomong perampok jelupe kali Pak dia. Dikira hidupnya bakal terus-terusan di dunia kali ya. Itu orang begini Pak Mir, nggak inget bakal besoknya. Yang penting di dunia tuh puas dan senang. Uang banyak ya kan. Tapi nanti di akhirat dia mati dicekek sama malaikat. Waduh, orang begitu mana sadar sampai ke situ. Oh, lagi apa? Nyaut deh. Apa? Katanya ada rampok, gimana? Ada rampok katanya. Kalau rampok mah emang kan zaman sekarang. Tapi biar sekarang nih, lu ngumpet kemana gua ketahuan kan kalau rampok mah. Masa? Ya makanya saya mau kerja capek, semoga jadi rampok. Kenapa? Lagi ngerampok dia mana bisa? Bisa jadi rampok lo. Wah, jadi rampok mah kan jangan dipelajarin, nyebut aja gue sama. Kenapa? Nggak mau. Ngapain sih kerja sama Pak Amir kalau mama saya pengen jadi rampok? Ini baru. Iya. Orang kecil cuman doyan duit yang halal. Nah. Berarti dia nggak doyan duit haram kagak. Benar. Saya cari makan yang diredoi Tuhan. Iya, benar. Gue jadi malu pinteran sama gue. Saya jadi campur-campur, saya jadi ikut nyampur Pak Haji. Lah emang lu bensin kapan di mana nyampur lu mah? Bukan begitu, soalnya saya kalau ngikutin Pak Haji, kalau saya ngomong kadang-kadang ngerawat juga maafin, kan sewaktu-waktu bener juga kan? Bener. Sebab begini, orang itu yang dilihat omongannya, bagus apa kagak. Iya. Bukan congorannya, bukan mukanya. Iya. Yang ngomong sinirin. Walah, jangan dengerin timbang pembantu. Nggak boleh begitu. Wah, bener. Gue mau tanya soal tangan dulu, gue bakal lebih banyak nih. Udah banyak kan? Terus ini Bang Haji, kira-kira apa lagi yang perlu saya bawa? Gampang. Itu ya, Pak Amir penerima uang berupa cek dengan syarat. Ya? Cek. Iya cek, gue mau kasih cek, gue takut. Cek yang kalau ceknya bodong di mana? Bodong jadi hansip. Bukan. Bodong tuh cek kosong, bukan cek. Oh, cek tulisannya ada duitnya enggak? Iya. Ya kata aja cek tulisannya ada duitnya kagak, jangan cek bodong. Cuman katanya lah kalau bodong jadi cek apa pasan saya lagi sebelum ada dia pun udah sunat masa si bodong jadi cek. Bisa aja. Makanya saya biar nggak punya bini, biar nggak punya anak, terhibur nih. Gila. Hah? Makanya Pak Amir awaknya sehat, sebab apa? Biarpun dia nggak punya bini, setiap hari saya menghibur, Pak. Iya. Iya. Tiap hari dia pagi-pagi menari. Nari. Kadang-kadang maghrib nyanyi. Nyanyi, tetulung-tulung. Lah maghrib bukannya nyanyi. Kalau maghrib kita kalau ke musola, nyanyi. Lu suka ke musola? Ya, juragan emang saya pembantu siapa? Pembantu kan pembantu juragan orang terkenal. Ini ngomong-ngomong Bang Haji, nggak ada yang perlu lagi saya bawa nanti waktu tanda tangan di notaris. Nggak perlu dong. Tapi lagi, Nirin saya bawa. Boleh. Ngapain lo? Mau belajar ngeliat duit banyak. Oh. Boleh aja ini sih, supaya ada teman, ya kan? Tapi yang penting persyaratan. Iya. KTP. KTP gue mati. Wah, mati. Ya gampang. Ini ngomong-ngomong Bang Haji, KTP saya mati. Surat keluarga ada? Kartu keluarga ada, KTP mati. Mati gampang. Bisa dihidupin lagi? Bisa dong. Lah KTP mah bisa, emang umur udah mati pergi aja. Lah KTP mah bisa diperpanjang kan, juga kan kayak baru aja sih, malu-maluin aja ngomong ah. KTP emang kalau mati bisa dihidupin kan? Iya, Bang Haji, kalau KTP kan umurnya ditentuin sama orang. Iya. Tapi kalau orang, ditentuin sama Allah ya. Benar. Kalau besok mau mati lu besok. Ya kalau memang udah bagiannya begitu, kalau bisa kita sepungkiri lah. Kalau nggak bisa ya apa boleh buat daripada bulat. Iya. Gini Pak Bodong. Ini catur. Ini Pak RT kemana nih? Pak RT belum datang. Emang belum datang? Belum. Urusan orang kelelep ah. Saya menanyain KTP Bapak Amir. Pak Amir kan KTP-nya kan belum diperani di sini. Belum rapi kan? Belum. Nah, saya rumaranin sekarang karena besok pagi ada pembayaran tanah. Di sana. Iya. Ini mengenai KTP memang semua udah selesai. Cuman belum ada tekenan dari Pak RT. Nah. Lah Bapak RT gawe apa aja sih ya? Dia lagi banyak sibuk sekarang, kan dia mah hajat. Hajat? Hajat Pak RT. Oh, Pak RT mau hajatan? Bulan depan. Nggak belum undang? Oh, belum ada undangannya. Apa menyunat? Tidak mau operasi kuping. Operasi kuping? Ngawinin. Ngawinin. Oh, ya bagus kalau begitu mah. Ngomong begini. Begini deh Pak Bodong, kalau kata saya mah, Pak Bodongnya selesaiin dah. Sebab ini Pak Bodong, kalau Pak Bodong pengen dapat duit, komisinya rada gedean dikit, duit sampai yang ogah. Dong, bisa. Nggak boleh. Lu jangan suka menyalahkan. Iya. Menyalahkan prosedur. Ini duit lagi datang, gocap. Pokoknya begini Pak Bodong, kalau Pak Bodong bisa ngatasi urusan ini, kan aturan kagak lancar jadi lancar. Urusan PRT mah ditanggung kecil. Ya bagus deh Pak kalau gitu. Itu RT bagaimana saya nanti bisa diatur, Pak atur Pak RT. Tapi Pak Bodong, pokoknya kalau Bapak RT belum datang, jadi anuin aja. RT, Bapak. Ini KTP lo ngambil KTP gue tahu. Tahu aja Pak RT. Lagi kalau bukan mengambil KTP masih lupa kemari. Bukan Pak, soal Pak Amir nyuruh lo. Ngomong aja deh Pak. Dia sama duit sama duit mah tahu. Iya soalnya besok pembayaran tanah Pak di Bogor. Jadi biar sebagaimana mungkin KTP Pak Amir mesti dipercepat. Gitu Pak. Pak Amir ngapain rumah? Lagi ngapain dia lagi ini aja lagi nunggu. Jadi dia lagi ngitung soal tanah duit keuangannya berapa gitu. Dia nggak menyabak kantor kelurahan. Apa udah kemari Pak? Cuma sekarang dia lagi nggak ada waktu gitu Pak RT. Sibuk. Tapi udah jadi. Tuh, iya nggak? Nah, kan. Ya syukur dah. Kalau udah jadi, berarti saya sekarang suruh marahin ini Pak RT. Gue bukan soal duit, penghargaan dong. Dia lebih memang dia begitu panci. Nggak apa-apa gua. Pak RT begini, mungkin juga Pak Amir nanti kalau KTP-nya udah dibawa pulang, mungkin juga nanti gue udah kemari Pak. Sekarang gua kasih lu KTP Pak Amir. Hah? Terus lu bawa. Jatuh diambil orang, nyolong tuh apa disalahgunakan. Masa nggak kena Pak Amir? Kena. Ya, itu benar juga. Nah, dan lu juga kena. Saya kena juga. Kena lu yang bawa KTP. Soalnya saya malingnya. Bisa sekongkol. Lebih baik Pak Amir datang kemari. Gue mau pengen tahu Pak Amir. Oh, Pak Amir suruh kemari. Ibu, ini bener begitu, Pak? Kasih tahu Pak Amir, suruh kemari. Ya, Bapak mau, soalnya begini Pak, dia udah marah-marah mulu di rumah. Udah marah-marah mulu, besok tanahnya mau dibayar. Kalau Bapak sekarang, saya pulang diomelin lagi dah. Marah-marah? Iya. Sama siapa? Sama saya. Sama lu? Iya. Kan sama lu, bukan sama gua. Jangan juga sama Pak RT, saya bukan sama Pak RT. Coba-coba kalau marah-marah sama gua, kalau gua ngeceplok mukanya. Muka orang ini setempel. Biarin, paling gua kebal. Gua tahu ya, Pak Amir, suruh kemari. Ya itu bilangin gitu. Pak Amir disuruh ke sini sama Pak RT. Nggak bisa sama Pak RT gitu. Iya deh Pak, kalau gitu mah dah. Udah, bilangin ya. Pak. Jangan mentah-mentah orang kaya. Jangan digampangin aja, gara-gara gini. Tadi Bodong mau main Taruh tangan aja Pak RT. Lemes Mau amat. dicap sama bodong ini Pak RT. Ih, kayak nenek-nenek. Eh, Ya, Pak. lu gua rasa suka nyolong stempel nih kali. Nih, Pak nih.